Dyso'r horwm negfeddi. 2014 yn Niwbwrch a mis Rhagfyr 14 I cofio am Llywelyn yn Olaf am Lysam Igaz Velszi Herceg a Llywelyn. Dwi'n siarad amdan hanes ar mwyn postio hyn o'r YouTube ar mwyn siarad amdan Gorymdaith dyma gwbl. Achos rwy eisiau pobl I sylweddoli bod dyma'r achos dan y gyfer yn wneud. Pwysig yndi. Ond dydy lot o bobl yn gwybod achos weithio mae'r mwyaf o bobl yn Gymru am bod y modd tigran cyrioed a dim yn gwybod am hanes hyn. Enwau, mae gennym ni lot o pentrefi Celtaidd, siambagladdu neolithig, mae gennym ni Lys Rhosyr, a nifer o castell wedi adeiladu, dim dros y castell Normanod Saesneg, ond hefyd castell Cymreig o faddau Dydi Tywysog ac hefyd criciad. O hyd, dydyn nhw ddim yn sylweddoli amdan Gymru achos nid yn ffordd ysgolion sy'n mynegu encourage plant ar y mwyn dysgu amdan stwff Gael hawl I mwy o Gymraeg yn cefnu o Saesneg. Na chdi. Gortyn nhw'n chwyl. Sy'n dweud y gwir. Mae'n wrong yn dweud y gwir. Sy'n sofaradol yn hoedwa yn gyfer so mae'n cael o gobeithio'n sylwyd teilon sy'n dweud. Dwi wedi bod ail tro a Niwbwrch I gofio ac yn ystod gyfnodau. Het Gymru Rhydd yn pan o'n yn dod. Ar y gors. A dwi'n cerdded efo gwadgarwyr Cymreig a mynd draw i'r Lys Rhosyr. Reit. Mynd rwan I Lys Rhosyr. Rhagfyr, 14, a dwi'n 14. Wel, neu glywed sôn am y rhyfel byd cyntaf. Gwneud bod yn ganmlwydd yn dechrau rhyfel. Dim ond y rhai mwyaf I newid y byddai'n hynny na'r nalwyd bwyd siopeth ddim ar y gwren gyfer alban ar annibyniaeth. Gellwch farnu yn achos